Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 9 tarík Februari 2026, Mongolbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boinain beggúnore Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Bormat Arkanot duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Arkanot asé de zalem Nazi Mog bagiye Mongdu townot ar townor atarafar maze manúic nai de Rohingya ókkolor gór duar ókkol kobza gorí felaibálla bóliyaré kucíc gorér. Giyé de háilla 8 tarikor din Mog bagir torfóttu elan goijjé de, ziín Mongdu townot ar townor atarafar maze Rohingya ókkolor manúic sára gór duar ókkol asé, duandar ókkol asé, iín Mog bagiye kobza gorí felaibó. Ze Rohingya ókkolore 2024 lótiyaré Mongdu Busidongot Rohingya ókkolore e Nazi Mog bagiye kotolam zulum lagatar gorát asé. Kessú manúic ókkol basiyaré táikke de asé, ar kessú cóhid gorí felaiyé, ar kessú manúic Bangladecót ya oinno mikká giyé goi. Ehón íinor gór duar ziín asé, íinore muntu zai Mog bagiye kobza goríbo de éçe manúic íinor zaga zomin, gór duar, duandara iínore girós sára gór, girós sára zomin, ar girós sára duan hén hoi Mog bagir torfóttu elan gorí dibo bóliyaré order gorí diyé de yián elakar local report, Mongdu Daily News or report mutabek zana giyé. Ar ehón foijjonto Mog bagir torfóttu elan gorédde gór duar duandara iín báñgi felaibó, yárfore fothó mari rakíbo, ar iín manúic sára zaga hén hoi hítarar diary maze tulí rakíbo, ar honikké girós kualai nofaríbo, iínor girós nai hén hoi, Nazi Mog bagir dhái ULA r torfóttu elan gorí dibo de yiánor yó hoiyé. Yárbaade ehón foijjonto kessú Rohingya ókkol asé de hítara beca beci perecanot fori giyé goi de, e Nazi Mog bagiye iín endilla hálot ókkol gorér, iínor uore hondilla hálot muntu óibo de hén hoi beci perecan ar ocántit asé de yiáno zanaiyé. Ar fúañti e Nazi Mog bagiye ehón Mongdu Busidongot Arkanot kessú Rohingya ókkol asé de hítarare zetukkunot ziyánot zendilla zorurot ó yíanor maze estemal gorér, estemal goijjá óizaile goi mottor edduror maze tissue paper dóilla estemal gorí félai di ar motto arekkánor maze nuwa gorí ar dilla estemal goré. Zendilla ehón ehón zobordosti Rohingyar nojuwan fuain ókkol ar Mog bagit golaiyaré military council hókumot loi mukabela gorá foribó hén hoi edda hottú híyanot estemal gorér, ar edda hottú Rohingya ókkolor bafdadar dinna don doulot, don sompotti iínore kobza gorí tarar namot gorí féler. Yárfore zetukkunot laráit de feçá forer, etukkunor maze laráit estemal gorér. Mon zakka zetunot ziyán mone hoó híyan e Nazi Mog bagiye kessú Rohingya ókkol ehón Mongdu Busidongot asé de hítarare loiyaré mukammal gorér hén hoi elakar local report Mongdu Daily News ot leikké de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, goto raitor thaimor maze Bormar zalemor sordar Min Aung Hlaing or torfóttu ziba ICJ r maze mukabela goríbolla Gambiyar Rohingyar genocide or mutallek team di feçáiye. Kukulaingor team, mustakil team híbare military council hókumote dawot diyé, ar dawot diyé de fohór goríyaré case ore jiti aiccé, yíanolla award, gold medal dibolla buli hoiyaré. Héçe foila cúrur maze Min Aung Hlaing e hoódde, Bormar team e ICJ court or muntu mozbut mukabela goijjé, ar Rohingyar mamalar uore ICJ maze Bormar team e Bormar fura decor ijjotore mukammal toiyari goríyaré ICJ maze mozbut mukabela goijjé, en hoi Min Aung Hlaing or torfóttu hoiyé. Yárbaade aró moddima yián Bormalla bóliyaré dhoóñr ekkán challenge ar dhoóñr ekkán perecani, yiánore kanuni tor uore hás gorí ICJ maze Arkanor mamala yiánore mukammal difa gorí aiccé de yiánot kamiyab óiye ar beci mozbutor sáñte sobut fottor loiyaré mukabela gorí aiccé de yián hoiyaré hoiyé. Ar 2021 or maze mamala yián óil, ze thaimor maze Bormar maze oinno oinno bútoror mamala beci dhoilla hálot hóraf ói giyói de thaimor maze ICJ r case yián jiti faribó de héndilla wokto foijjonto no accíl, hálot foijjonto no accíl. Kiyólla decór bútoror hálot loi ar dec duniyar pressure bicí accíl. Ar hé thaimor mazé accíl de hókumot ibáye yó mustokil zimma ada goilleyó, mogor yíanor mazé hári zaito goi de héndilla ekkán wokto accíl, yíanoré yó zikir goijjé fúañti aró. Ar ehón foijjonto UN dec duniyaye zeto dhilla tonkid goríbou gorók goi, mogor Bormar hókumote ar Bormar deligecone Bormar kanunor uore bútore táki ar Bormar decóittalla bóliyaré zeto dhilla celenj accíl, zeto dhilla mukabela ókkol accíl, iín beggúlunore gorí zadde sirif endilla gorí toiyari goijjé de, bak uggúaye céar goré de, céarire keéngorí dóri faribóu, híanore fíkir raké hámica. Héndilla Bormaye yó, hás gorí militari kaunsil hókumote héndilla fíkir rakí mehénnot goríyaré kes yíanor mukabela gorédde hén hoiyé. Ar 2019 ollóti cúru goríyaré 6 bosór foijjonto kes yíanor mukabela goijjé Gembiyar ar ICJ kuthor iínore boyan goijjé. Motolob, zeéñtte 2016-17 mazé Arkanot nosol kúci goijjé, hé thaimor mazé NLD hókumot ar foóila kes goijjé de ICJ mazé, héeñtte difá goríbolla aiccé de yó NLD hókumot iíne kessú gorí nofaré. Ehón Min Aung Hlaingor hókumote, motolob militari kaunsile beggúlun gorí faijjé de hén hoói, ítarar nozoriya ar zitte de hoóiyaré, yíalóti Bormar decóitta ókkolóre dec duniyar muúntu zorurot sára ekkán noiya bekar hóbor duniyar muúntu der hén hoiyó kessú midiya ókkolót ar kessú sócal midiyar mazé lekédde ettú yó daházar. Erbade arekkán zoruri hóbor, Mongdur kessú Ruáingga ókkolé Cóprum mazé asé de jeneral hospitaloré hón goríbolla, morot goríbolla, bañdíbolla bóliyaré takriban 500 lak foijjonto thiañ modot goijjé Ruáingga ókkolé Mog bagiré hén hoói. Aijja ekkán Mog bagir midiyar mazé hóbor leikké de asé. Hóbor yiánor fisóttu bicí pozitibó asé, negetibó asé. Nerenjera hóborot leikké de mutabek thiañ foicá iín ziín Mongdur mazé bizinesmen sifari tamma ókkol asé, hítarattú loiyaré dola goijjé, dola gorí baade zibá ehón e nazi Mog bagiye banai diyé de ULA r matahate komiti asé, juri komiti, zibár mazé kessú Ruáinggar mazahabi manúic ókkol asé, Mondu Busdongottú ar kessú endilla mastor ókkol asé, ar kessú farar endilla nami dami manúic ókkol asé. Hítara ekkattha gorí Mog bagir hátor mazé e modot ibá goijjé de diyé de hén hoiyó Mogor midiyar lekédde asé. Endilla modot hámica Ruáingga ókkolé goijjé gorát táikke. Yárfore yó zedin hedin eddinolla foijjonto lihás noraké e dórmo sára zalem Mog bagi ar Mog zati iíne Ruáingga ókkolóttu sirif fáidagan lode, yárfore modot goijjé de ítararé foijjonto mari dóri hótom gorí féle. Héndilla zeéñtte 2021-22 mazé militari kaunsil hókumote e nazi Mog bagiré ar Mog zatiré dómadóm maredde thaimor mazé Ruáingga ókkolé Bangladecór muhajirin Ruáingga kemottu foijjonto thiañ foicá tuliyaré modot goijjé estudent yuniyonor torfóttu ar hás gorí Aikkafor mazé. Héndilla lagatar Ruáingga ókkolé báfe goré, mogor e zalem nazi dórmo sára Mog bagi Mog zati iíne ek sekenolla foijjonto insaniyot noraké. Duniyar mazé ekkán hotá asé de, zeéñtte tuñí bazaror mazé bazar goittó zo, héeñtte ze honókkan kinibár cómot mazé gomman gomman loi hórafan eddhíkka gorí rakó, zar mal híte íinoré zoma goríyaré raké. Motolob, tuñí zodi moris loódde óile gom gom sai basí loi hóraf gín lal gín eddhíkka tái zagói, híinoré wafes giróse hóraf gín beggúlun zoma gorí rakí, aró kessú maincóttu hóraf gín kini loiyaré ekkuare thoónot nizaiyaré ficéde hítararé bisi féle. Motolob, ficíyaré baade ar motto peket bóri ekkán brended thiket lagai baade aró gommínottú aró moónga tuáñre hába, ziínoré basíyaré tuñí félai diíla, híinoré tuñí kinnó de gommín moónga diyaré, híyattu aró moónga diyaré tuáñre hábadde, sirif brend ar kumfani nam diyaré, mogor forók honíkottú noforé. Yíaiyó e nazi Mog bagiye onorá añára Ruáingga koumoré loiyaré fottí ekkán hamot fottí segene segene héndilla hálot ókkol gorédde, mogor tuáñttú añáttu buzonot nuaiyér. Fúnoiya bái benain beggúnoré assalamu alaikum.